Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammod. Aijja Mer 27 tarík, 2017. Foila cúrut ATV hóboror surhí. Bormát aiyédde háilla lóti pobitro Romzan cúru. Tinzon Rohingyar juan maiyafuaindóre dóri nigiyói Bormár militariye. Bostorát átiyar esteja or hádesa banuwar drama. Bormár militari ókkolóre falda zuab diyé UN e. Hóboror tofsil. Bormár thaim mozin aiyédde háilla lóti cúru óito zar 1438 hijri bosóror pobitro mahe Romzan. Din dorodi Rohingya musolman ókkolór hálot Bormát hóraf ónor baade yó nizoré sóhi gorónor maiddóme siyam rakí zaibou. E hadof gorí aijja raitót tarabi adai gorí seheri hái ruza rakíbou Bormár musolman ókkolé. Rohomot, mogférot adde nazator e macót Arkan estet só guñça Bormát zenó honó hánahani maramari adde honó kúnakúni noó, e acá din dorodi musolman ókkolór. Allah pak Robbul Alaminor gaibi mododor maiddóme hóti óiyede Rohingya ókkolé zenó obábottú rehái fa, e dua tamam muslim duniyar. Ar ikkattú Arob decór muktolif dec só Malaysiat aijja lóti pobitro mahe Romzan cúru óiye. Hé dec ókkolót gelde háilla lóti san dehá giyé. Pobitro mahe Romzan macór munasebot ATV femilir torfóttu Rohingya só hár musolman ókkolóre zanaiyé welkam. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. We're making dua and I feel how nice it is to be for me. Mongdur doinot Tammingsong farar tinzon Rohingyar juan maiyafuaindóre Bormár militari ókkolé dóri nigiyói. Gelde háilla 26 tarík binna Kússore militari uggúa fartiye faraganot goli Rohingyar górot becabeci talac salaiyé. Cútro zanaiyé de Cókifu namor farar ekzon Rohingyar górot goli lutfat gorónor baade híbar tinzon juan maiyafuaindóre dóri nigiyói militari ókkolé. Tobe ki harone dóri nigiyói e Rohingyar juan maiyafuaindóre híyan tofsil zana noza. Farar ekzon Rohingyaye zanaiyé de bekosur ocáhai Rohingyar farat tokriban woktot zulum sala militari ókkolé. Ahéri hóbor fa foijjonto maiyafuain hínore aijjó eri node. Gelde háilla cúkrobare Bormár thaim binna 12 baze Mongdur doine Bostorát Rohingyar górduarottu átiyar istirjar hádesa Bormár militari banuwa drama. Rohingya ókkolóre bekanuni átiyar rakár dayi gorí agor planor maiddóme átiyar istirjar drama gorér Rohingyar muhálef goróya Bormár militari ókkolé. Hádesar baade héndilla eltaham goijjé tará elakabaci ókkolólla. Cútro zanaiyé de gelde háilla Bostora fara sarimikkattú gíri dóri fúni saik salaiyé militari ókkolé. Hé woktot farar Rohingyar morotfuaindóre eskúlot golai thala mari bon gorí raikké. Híyar baade Cófik namor ekzonor górottu tinnúa ribolbab adde ek koda hóraf list faiyé buli zanaiyé tará. Hé woktot tinzon Rohingyar juan maiyafuaindóre dóri kemot bon gorí raikké. Ribolbaror fúañti hórafi list fonor hádesa húfai gira. Manúcor mukót sual dehá zadde Rohingya ókkol hákikot manát átiyar estemalor maiddóme hóraf hamot lifto táile tóile nizarár namor list fúañti kiyólla raibó? Borong yiánoré ek koda al ahdasai ruwaiya hísabe dekér tará. Farar maincé hoiyé dé Rohingya ókkolóre átiyar ola kosurwan banai edministrécone ek koda drama monc goijjé. Militari ókkolé nizarár surs dalalor marfote Rohingya Cófikor górot agolóti átiyar adde hóraf list yián di aigil goi pucida sáte. Baade átiyar estejar drama goijjé. Zene e eltahamor listot asé dé maincóre dóri nizai bicí zulumi gorí fare. Zana asé dé muktolif Rohingyar farat militari ókkolé nizarár átiyar nizará rakí aigiyé dé héndilla bicí hádesa óiye. Clearance opereconot Rohingya musolman ókkolore am kotol, gang rape adde aró muktalif zulumor mojalot UN e human right mari óiye de híyanor iltaham tuille de híyanore inkar gorí gelde Mer 23 tarík Bormar military diye de statement ore falda juab diye UN or Human Rights Council or ekzon usol tobkar hastiye. Human Rights Watch or Asia Division or Deputy Director Phil Robertson e hoiye de deccanor Rohingyare zulum goijje de mamlat military r hélaf iltaham ainne de hé kosurbor military e investigation gora beci acar hotá. Híbaye Bormar military official investigation ore inkar gorí di hoiye de yián hono halotot biccac gora no za. Rohingyar issue investigation decor military ókkole goredde héndilla hono hóbor hono media nocor no ó. Toratori UN or fact finding mission ore yáni asol information tuwaiya party re Bormat gúri to dibolla Naypyidaw re aró zanaiye Phil Robertson e. Aijjar ATV r hóbor eddurot mazé furaiye. ATV r hóbor furaibar age fitino hóboror sórhigin onorare zanai diya zar. Bormat aiyedde hailla loti pobitro Romzan cúru. Tinzon Rohingyar juwan maiyafuaindóre dóri nigiyói Bormar military ye. Bossorat átiyar estezaor hádesa banuwar drama. Bormar military ókkolore falda zuwab diye UN. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update. Press the bell icon on YouTube app and never miss another update.